par mépris. Le mépris et la dérision ne passent jamais par les larmes. Et regardez, quand je vous jure mon amour, je pleure. Tu es sans cœur Démétrius. Et du cœur, puisque tu aimes Hermia. L'amour de Lysan qui ne lui permettait pas d'attendre. Belle Helena, qui enlumine la nuit d'or, plus que tous les orbes aux cieux pailletés et les yeux scintillants des astres. Pourquoi me cherches-tu? Tu n'étais pas capable de comprendre que c'est la haine que je te porte qui m'a fait t'abandonner ainsi. Tu ne peux pas plus me contraindre qu'elle ne peut me persuader. Tes menaces n'ont pas plus de force que ces faibles prières. Helena, je t'aime. Sur ma vie, je t'aime. Et je jure sur cette vie que je suis prête à faire pour toi, de prouver qu'il est un menteur, celui qui dit que je ne t'aime pas. Pas espèce de chatte, sale teigne. Lâche-moi la grappe, chose répugnante, ou je vais te secouer pour t'arracher à moi comme un serpent. Oui, sur ma vie. Et j'avais bien l'intention de ne plus jamais te revoir. Je te hais. Et j'aime Helena. C'est un fait. Vous croyez? J'en viens de me dire que finalement, Blanche, je ne vous ai jamais vraiment vu. Je me fiche que vous soyez plus vieille que je croyais. Mais pour le reste, Seigneur, votre baratin sur votre côté vieux jeu et toutes les sottises que vous m'avez lancées tout l'été. Oh, je savais bien que vous n'avez plus 16 ans, mais j'étais assez stupide pour penser que vous étiez quelqu'un de droit. Blanche, vous m'avez menti. Ne dites pas que je vous ai menti. Menti, Non. vous m'avez menti. Non, jamais profondément. Ce qui m'a manqué tout l'été. Épousez-moi, Mitch. Je crois que je n'ai plus envie de vous épouser. Ah non? Vous n'êtes pas assez propre pour entrer dans la maison de la mère. L'onde approche, se brise et vomit à nos yeux. Parmi des flots d'écume, un monstre furieux. Son front large est armé de cornes menaçantes. Tout son corps est couvert d'écailles jaunissantes. Indomptable taureau, dragon impétueux. Sa croupe se recourbe en replis tortueux. Ses longs rugissements font trembler le rivage. Le ciel, avec horreur, voit ce monstre sauvage. La terre s'en émeut, l'air en est infecté. Le flot qui la porta recule épouvanté, tout fuit. Et sans s'armer d'un courage inutile, dans le temple voisin, chacun cherche un asile. On dit qu'on a vu même, en ce désordre affreux, un dieu qui, dès qu'ils lui ont pressé leurs flancs poudreux, à travers les rochers, la peur les précipite. Les cieux crient et se rompent. L'intrépide Hippolyte voit voler en éclats tout son char fracassé. Dans les rênes lui-même, il tombe, embarrassé. Eh, je te regardais pas, je regardais par la fenêtre. C'est ça, ouais. Je m'en fous de toi. Et ben continue. Mais tu crois que t'es belle? Pervers. Hystérique. Obsédé. Psychopathe. Autiste. Macagno, là. Tu sais même pas parler. Maniaco-dépressive. Je m'en fous des feux d'artifice. Et je m'en fous des autres filles, là. On dirait que, tu vois, c'est le feu d'artifice qui nous regarde et qui rigole. Ah bah, tu vois. Et c'est l'État qui se branle au-dessus de nos têtes. Tu vois, qui est en juillet, l'État qui se branle. C'est dégueulasse. C'est toi que je regardais par la fenêtre. Je suis pas débile, hein. J'avais compris. Oh, toi aussi, tu m'as regardé. Tu couches là. Je sais pas. Tu veux coucher ici avec moi? Quoi? Vous n'avez pas à dire ça. À qui parlez-vous? Vous n'avez pas à dire que plus personne ne dise un mot. Vous n'avez pas à dire ça. C'est mon sentiment. Vous n'avez pas à l'imposer aux autres. Je pensais me faire l'écho de tous les autres en parlant comme je l'ai fait. Vous n'avez pas à imposer un diktat. Vous n'êtes pas au Chili. Bon, tout de suite, le Chili. Entre nous, faut retarder un peu, hein. C'est une attitude fasciste. Oh, moi aussi j'ai une histoire à raconter. Je marchais dans la place de la ville. Et là, je me prends une dalle. Mon pied reste coincé. Je me retrouve dans une situation bien embêtante. Mais fort heureusement, une jolie femme passe devant moi. Tiens, viens, Francisquina, tu fais la passe. Oh, ma jolie perruche d'une beauté si délicate. Pouvez-vous vous arrêter un instant? Approchez donc et n'ayez crainte.
j'aurais besoin de votre aide avant de vous demander la main. Alors, je ne m'attendais pas à ce que vous soyez si entreprenant. Hélas, je crains m'être trouvé dans la même situation que vous. Oh, mais c'est que votre poitrine est généreuse, mais tout, quoi. Je ne vois pas non plus comment me sortir de cela. Isabelle, ce n'est pas du tout ce que tu crois. Sans artifice. Et tu as complètement raison. En plus, si je meurs, j'aurai plus besoin de ces habits qui me colleront à la peau. Je ne veux faire qu'un avec la nature. C'est-à-dire nu, tout nu. Je veux sentir l'eau glacée du fleuve qui m'enveloppera comme du velours. Ah,